Dámy a pánové, přeji vám krásné a příjemné dopoledne. Mangav tumenge jekh but šukar dive, thaj mekhen ma te phenav, kaj harica samas zabade kate te resav, thaj mangav te paľikerav vaš kado akharipe, vaš kado than, thaj jertisaren panda jekhvar, me dava ma godi, thaj mangela pe te džanas, kaj varesavo klidaripe, vaj so avela po agor, musaj te avel ande praktika thaj ande buti. O ministerstvo vaš o barjaripe thanengo, thaj specijalno vaš o khera ande Čechijakeri Republika. Thaj šaj te phenav tumenge, ke si jekh e prioritetendar, thaj kava perel ando jekh, te phenav, sasto komplekso, sasto than, sostar ande savona than si varesave grupe manušenge, kote čačes savenge mangela pe te del pe vast, thaj sa kadala grupe, thaj mangela pe te del pe vast kodolenge, sostar nane olen odoborka šajipe te avel len gasave thana vaš e bešipaske, thaj te del pe sa jekh vast ande jekh ram e šajipengo, sostar vi ekonomikani zor našti te avel egzaktno numaj pe gasavi grupa, kote o pučipe vaš o khera, vaš o bešipe, thaj kodolestar me sem but bahtalo, ke šaj te phenas, ke šaj amen kerdam šov pilotenge projekti, kote me upre tele ka vakerav pala kado, numaj me pe bibaht na kerdem egzaktno prezentacija, thaj te phenav prezentacija e rezultatengi, save šaj te dikhen vi sa jekh varesave aver mere kolege ka vakeren pe kado, thaj kadalestar šaj te avel tumen informacija. O ministerium vaš o pučimata so avena pala khera, palo bešipe, si les jekh drom, sar šaj te del vast e manušenge, kodole grupenge, save si len problemo pala o khera, pala bešimasko than. Si čače, ke Čechijakeri Republika akana si 300 thana, kote si čhudine, sar te phenav, sar jekh than, kote šaj te vakeras pala specijalno than, kaj kodola thana si čhudime avri e kadale, te phenas, projektendar, thaj si kadala thana, kaj o kondicie najšukar. Narušené životní prostředí, tak A normalno si gasavi segregacija, thaj si peravipe e kondiciengo pala o dživdipe, kote si čačes džungalipe, džungalo statuso e dživdipasko ando kadala thana. O manuša nane olen than e bešibasko, kher nane olen, thaj amen musaj čačes te keras vareso, ke kadala manuša avena ande pozicija te avel len than vaš o bešipe, thaj ande jídla a pití, to znamená vedle základních lidských potřeb. Thaj kadalestar sa jekhe das godi, sar von han, so von pijen, savo dživdipe, savi ekologijaki situacija si, kana si o pučipe e bešimasko, e kherengo. Thaj butivar varekana naj gasavo o intereso te džanel pe egzaktno so si e situacijasa. Thaj kodolestar amen kerdam thaj das amen, das zor te keras gasave proekti kote kerel pe varesavo proekto pe anav, sar integracija e proektengi save šaj te aven ando generalno barjaripe e thanengo. Thaj te kerel pe motivacija kodolengi kote o manuša bešen ande našukar khera, kamela pe lenge jekh motivacija te kerel pe, kamela pe te del pe vast, thaj sa jekh kana si olengi mangina o kher, varekana si upre tele i situacija phari, thaj me, sar me džanav, o drom savo musaj te avel si kaj amen te das e manušenge vast te kerel pe gasavo proekto, kote te phenav specijalno musaj te kerel pe gasavi kondicija, gasavo than ande Ostrava, vi avere thanende. V oblastech sociální podpory Pe jekh umal, socijalno umal, kote o barjaripe e proektenge kerel pe, si jekh interesantno, kote del pe vast ande varesavo nivelo, kote kherenge save si ande džungale kondicije, thaj kodola si o khera kote si kerde kodole manušenge save si socijalno čhudime avri katar o them. Thaj kava na musaj te avel, te phenav, specijalno jekh than kodole grupenge save si čhudime avrijal, thaj e manušenge specijalno, kana si o pučipe čhudime socijalne grupe, kerel pe proekto vaš o socijalno khera. Thaj normalno, gasave investicije save amen akana dikhas te keras, thaj sa jekh si motivacija te šaj te čhudel pe po drom vi o privatno sektoro e themesko. Kana si o pučipe te keren pe khera. Sa jekh katar e dujto rig si šajipe, kana kotar e themesko budžeto, sostar sa jekh, sar tumen džanen, ande lumaki kriza akana, amen das zor, mangas te keras i varesavo modelo, kote šaj amen kodola manuša save mangen te keren piro dživdipe, thaj save šaj te ando jekh šukar, te phenav, than, ando horizonto e dikhipasko kote o dživdipe avela lokheder, avela vi o sinonimo kote musaj te kerel pe kondicije kodole manušenge save te lugaren po dživdipe. Rajalen thaj ranjalen. Palikerav vaš tumaro šunipen, dava man godi kaj sas interesantno kadala alava so phendem, thaj sa jekh, ma holjanen pe mande sostar me musaj te džav, sostar o vakti avri ma džal but sig, thaj palikerav tumenge.